La sak thiam Mercy Pulkado tuanthu ngai kit i tiu, ziktu Mangcha Vaiphei. Kum tam a la chia zo tai, thiam zilna ziakin khawpi lam bel in ka la khawsa ta'n, khawpi ti leng, khawpi a pat a pam lam deu chu ahi zawi. Insung khawnung ding gelna'n ka theitawp sua in ka thiam zilna ka la sawm in, sak le thang, lawi le pai pawlna kawng in le ka ha kibual man ngai sek pua'n. Nitâk khawthim nung, mi husatpi cheng a dai deu nung ah, boruak zalen tak nuai ah walking ah ka chia sek lo chu hun awng dang ka hau pua'n. Ka thiam zilna lam ma ma chu ka sawm in ka ha pan sek khop mai hi. Lawi le paite'n nutnop mang ah a so veng vung thawm haw chu ka na khang in a lut chiang thei khop mai hi. Ahinla, zia hun awng haw chule ka âm in bangmalo mai ah sukbei ding chu ka nuam puai. Pawl 12 ka zil lai tak ahin, in neucha bep keima khawsakna ding ah kitup vin ven mai khat hi ka lua in, ka thei kham kham in electrician lam in ka la lunglut ziakin, keima kivakna ding kham chu ka kilawdok sek sam nai. Pathian maljawlna jal ah lo thaite luak in ka chanaute'n le sum leh pai tamlo cha cha le ei thot thei sek ui. Pathian jal in kei kitodel theina ding kham a hung ting to mai sek hi. Inn lam in lawi tam kawm lo leng le, school lam in vang kinelpi leh kithuapi chu ka nei sek tho hi. Nungâk lam in vak da vak ta leng, nungâk khenkhat chung ah ka mit chukna ding um sek maleh, inn leh lo, nei leh go in a la tit ma ma lo ziakin, kisuanlana ngawn in ka dim sek hi. Nungâk lam in ka khawvel chu a lian pua khop mai hi. Ahinla, mitmei ei musaktu leh tuilai pau hileh hawp ei neisaktu ding vang ka tuak kha cheu cheu sek hi. Maleh a chung ah thugual kigen cheng khaikhawmtu ahileh vang, gentheina a hung hi ziakin, a tawpkhâkna chu a haksa ta di phot a hung hi phot hi. Ni khat hi school kai man lo hial ah sep ding ka nei ziakin, ka zuan mai in ka va sêm a, ka nasep chu la kei bep ka hi ziakin ma ka sawn maw khop mai hi. Ka va nasep tante in ah chun la papi pakhat a um a, keima husat kit bep lo chu husa dang het ding a tawm khop mai hi. Sûn lai in thingpi dawn chawl ka nei a, thingpi dawn in ning khat in ka kichu. Ka phone ah chun bang bang hem en vel ah ka um lai ah chun, ka nasepnate in gei a pat chun numei la sak git hi ka he. Ahinla, soundtrack tawh kithu ahi ziak ah chun, la pangai tak, ufar hoi deu ah kiplay ka hisak in, naksak mang lo in ka phone ka en zawm kit a. La kisa git ka het chu la, a châng leh nui git in a hung zui sek in, la kisa lai track chu a châng leh a satu aw git in a haisan a. A châng le kizui zel ti ka het phat ah chun, kin tak in ka na khang ka daw pha vat vat in, tukvel a pat chun ka va ngaitha tai. Ziaphat ah chun la sa i hiu ti chu ka hung man thiam pai in, gen gual lo ah thiam vang chu ahi. Bangti lawm lawm ah ti gual ah la sak thiam zing a dia aw ti in ka kigel a. A thiam dan dan chu la, thiam talua bep hilo in, mak in mak ka sak thaw ahi hial hi. A aw a dam in, a kichian in, la kai a hung oi dan ma ma chun mak ka sakna a pung deu deu in, mitsing pum ah zia nu la sak chu ka ngai leh, khawvel chuam ah gam nuam pen pen in ei puilut a. Suangtuana gam ah chêng in, boruak thiang tak chung ah a leng del del chu ka hi mai hi. Lungthim ah chun vang bangma dang a lang thei puai, zia aw nal tak bep chu ahi mai hi. Ka taksa zosia lua suak chu. Ahinla, kua ahi ka he pua'n, ka kim ka kiang leh ka umna khawtâng ah zia gual lawm lawm ah la sak thiam ding chu ka la hetkhâk lo ziakin, zia la sanu chung ah khan dotna ka hau khop mai hi. Khawthim zul vel ah chun in ka kilawi bep in, nêk leh châk chu bailam tak ah siam in ka ne fel pai tai. Ka kisil zing lai in, sûn lam ah la kisa git kha ka na khang in a hung gi vong vong in, zui la ka zui thei pua'n, a la sanu kha la mu ziang lo maleng ka ngaisâng in, ka koisâng khop mai hi. Hiti hin ka vak suangtua a, Zaila'n ei awi i mu sek hen la, A mêlhoi in zui nalai intin, ka doi thusam a vak tingna mai zen e. Ka dinmun tawh kiphu lo khop in nei in ka tin, ka kiletsakpi na mai zen ding e aw ti in ka kigel vung vung zing hi. A ziak chu la sak ngaina mi ka hi'n, la sa thiam kiti phot chu ka koisâng pen leh ka ngaisâng pen ahi. Tichun hun chia zel in Pathian a kiang ah kawm ah bangkim bawl sek ka hi ziakin, ka lekha simna lam inle ka lawting to zel in, ka khut nasepna lam inle hun lemchâng ka mu hoi thei khop mai hi. Zia zozai chu ka geldaw châng leh Pathian kiang ah kipâk thu gen lo thei ka hi sek pua'n, kalsâng sena'n ka mat pha hial sek hi. Keima â ding bep hilo in, lekha simna lam ah a chau deu deu ka lawi leh paite â dingin le ka dot piak sek hi. Keima â ding don lo ah lawi leh paite â ding dot piak sek maleng, chung ah Pathian in keima mawnate ei la hetpiak keu a la hi ziakin maljawlna ka dong zui zel hi. Thathak a hung kiheidok in ni khat hi ka umna in a pat kigamla lo cha a um hall khat ah chun program a hung um a. Ziana ah chun program a pang ding le hilo in, sound lam leh hall sung ah electric lam pang zosia fit ding leh enkai dingin ei hetsak un. Kei le ziana chun ka hun tawk in ka tha a nuam khop mai hi. Zia hun ah hin la sak thiam tak tak mi chuam chuam chial ahi ngei hi. Ahinla, a kua chu hi henla, a mi thupi tak takte chial maleu, kei va kigolna ding a um in ka he pua'n. A kuama sak chu kei va vaitut ngai a um pua'n, kei na bep chu gel in ka la ngâk mai hi. Tichun zia program mat hun chu a hung tung in, ka thuamte chu hoi tak ah sufel pai in, ka khutbu chu ka tawk a nung sakhau ah ka kua thaw in, zingkâl a pat in ka na ei kipite chu buaipi in ka um a, ka buai khop mai hi. A tamzaw ka zo fel ta'n, sound check bep in a kivât ahi tai. Ziate haw chu ka check vel lai in mipi le a hung khawm sau sau un, a bik ah chial chuamte haw le a hung tung sau sau tau. Ka gen gual ah khan keima'n ka va vaidawn ding a ngai puau a, a vaidawn ding mi poimaw tak tak a um un, kei na bep chu ahi mai hi. Zo le ka zo tho bawk hi. Tichun, chial chuamte lak ah chun la sa mi ngei hi ding ah ka ginchat pawsal pani leh numei khat hi a hung pang un, a chutna mun ding uh chu zuan in a hung lût tau. Ka va thil zing lai ah chun, a lak ua numei hung pangnu chu ka va mu fu kha ta. Amanu chu la a kitup in, mi gual ah kichei over lo maleh, a kichei dan chun ama tak chu a sumêl lawm in, a kituak chet chet mai hi. A mêlhoi dan chu la kei va gen thiam phâk gual ahi pua'n, a taksa chu la a kitup in, a kalsuan dungzui ah chun a taksa bâk dangte zosia chun a sep ding chiat sêm in, a keng mûkna tiang inle a nal bukim chu ahi mai hi. Kei tangval mai mai, nei leh lam inle tit lo, mi in lua khawsa mai mai â dingin doithusam chu a ting ma ma hi. Ka ngaituana a mawl dan kilatna khat chu, zia nu hi ka khaw lam un va kipui vel hen la, ka lawi leh paite'n hung eng intin uh, ken le kineisak deu in pui vel vel in ka tin, ei la mu niam ma mate âng in va kivâkpi vel hen la, ti vel chu suangtua vel in mit phe lo khop in ka la en a. Sound test ka hi lam lam chule he phalo in, sound box mai khat ah chun ka la ding den a. Thakhat lopi in, "Hello, testing," kiti git chu a hung gi thut in, a ngai bawk a, ka kiphu zawk hial hi. Ka na khang le a khuang vil vil thei hial hi. Ei mu khate chun a gûk in ei nuisan un, ka vak mu vuat dan ah chun ka vak et nu ngei kha le nui hi ngei in ka va mui. Hilele ka zachat ziakin bangma chu ka he kim thei mang puai. Tichun program chule a hung kipan in, a guanggaltute le a thiam bawk un, chimchâk ding a um man puai. Ken le a sak min ziang le ka hetlo nu la sak hun chu ka la ngâk la gu khop mai hi. Pawsal panite'n la hung sa zo un, thiam le a thiam thei ma ma ui. A tawp lam ah chun zia nu la sak hun kha a hung tung ta ngei a. A kotupa ko dan ah chun a sak min chu Mercy ahi ka he pan hi. Mercy chu mipi lam en ah nui siu siu pum in stage lam ah chun a kal to a. A toi dan bangkim chun ka lunglai a zen khop mai hi. Ka insung ah tuisik dawn mai mai dingin le tit ka kisa pua'n, ka tuisik chu dem thei hial leng le ka kilawm hial hi. Ti khop ah chun ka ngaisâng hi. A la sak ding haw chu a hung gen fel zaw in a hung sa pan tai. La sak zing lai ah chun a aw git chu ka het khâk hitaleh kilawm in ka he tai. Ahinla ka geldok vak ziang thei puai. Ka ngai zing zing lai ah chun ka nasepna mun ah ka la ngai khâk kha tawh kipuak a hung sa ta'n, a tawp ah chun ka hung hedok khong khong tai. Ka nasepna mun ah a la sak kha tawh le kibang chet in ka hedok tai. A umzia hi, Mercy hi ka nasepnate in gei khan a hung zing tung a hem ahiloleh amau in ma mau ah tu ah a la sak ding hi kisin hi ding a la hi. A tak gam ah chun thiam chungchuang ka sa diak in a limpi tâk khop mai hi. La a sak zing lai ah chun a de vel sek in, kei ei en chet lo maleh ka lam a hung ngat châng ah chun kei ei en hi mai in ka kichan a. Khoi dang en lo in ka en chian khop mai in, ka thinlung chu a lua ne saw khop mai hi. Ginumna thu kitiamsate kha khoi ah vaitham a tam? Hung kihei kit mai ta'n, ka ânglai sung ah hin ka pom zing hi, ti ah a hung sak vel lai ah chun aw, vak dindaw ah, kei ka ginum nai vak ti ziang a bailam khop mai hi. Ahinla, amau haw â dingin kei vang a nuainung pen pen ah tawdap a mat kham ka hina diam ti chu ka kihet gu kiu kiu hi. Program hung kichai chai chun Mercy chu chibai bûk nuam la tam un, phut but ding gual ahi puai. Zia chu he kiu kiu in, guat le ka va guat buai gua se se puai. Zia kâl ah chun ken le ka thil siattua haw chu ka tham tha kit in, ka buai khop set hi. Wire haw ka zial tup lai ah chun ka nung ah chun, La fel na e, la gim tam? ti aw git chu thakhat in ka hen. Kua ta diam aw ti ah ka vak kihei leh, E nu ka ti, mu thianglo mu gual chu ka hi mai hi. La sak thiam ka mi ngaisannu ma ma kha a la hi. Vak dawnhuna châng le he ziang lo in ka vak mawk et thaw a. Ama'n la chibai ei bûk gua in, a khut chu kei lam ah a la daw zing chu a la hi. Ziaphat ah chun ka kithinghal pai in, bangma dang vak gen zing di chule he phot lo in, ken le ka ban a chibai chu ka kibûk phot ui. Ka nervousna lam in, Nang khoi a chia ah bang maw? ti in ka paukhial nok nok zing hi. Ama chun la pangai tak in ka mit tak ah ei en kawm in, envelope khat chu a hung pia. Ka buai nei nuai ziak ah chun ka mawk lâk mai hi. Mercy chun la ti hin a hung gen nalai a, Tuni a buai pen pen leh a fel pen pen nang la hi ziakin, tuni â dingin la tips di, ti in ei piak ahi. A, ngailo ei ve, ti in nangma leng ka nang zo kei puai. Ama ma ma chun, sound box in nasa tak ah a hung kiko hum ziak ah khan le, gimchuam ma ma inla, ti in nui hiu hiu in a chia kit mai tai. Kei a mihingte'n ei goi uh, na nuainung lam deu sêm ah umpa kiang ah, ama ka ngaisan ma ma a hung a, bangtik ah le ka kiho khâk lo uh, nui ziang cha le ka nui khop khâk lo nu chun kipâkman ei hung piak ziang chu mak ka sa'n, kuama hetpi lo khat in ka sunggil hi a kithing keuh keuh chu ka la hi mai hi. Ken le envelope chu en sese lo in ka sakhau in ka hum phot in, ka na ka sunzawm kit ngal hi. Amanu kha khoi lam ah chia a, khoi ah khawsa hi em ti le ka he pua'n, ka thagau chu a hung pui mang gual in ka he pen hi. Nitâk lam ni tum nung in in ka kilawi lût a, bang dang le bawlna châng he ziang lo in ka lupna chung ah chun ka kichu. Ka sakhau ah thilpiak hung kipia chu ka la dok in ka en a, dangka 2000 set hi fel tak in a kichun chu ka mu ta'n, a ngaina helo in ka mawk et top mai hi. Ka fel ziak leh ka buai ziak suan lam ah ei piak vang kha ahi nai. Hilele piak ding dawl a kilawm a tam mai zen zen tawh, ti in bangma lunggel a tawpna tung theilo in ka suangtua vel vong vong hi. Ka nasep man chu la, loi upate'n ka khut ngei in ei piau a. Mercy in ei piak chu a hethiam lo chu ka hi. A bang hileh ti in envelope a sum kikoi chu ka khap chak in ka koi fel a, an ka huan zong ngal tai. An ka nek zaw zaw chun ka lupna chung ka tung ngal a. Ka phone chu ka on a, status ka et vel lai a chun, ka lawite khat in tu sun ah Mercy la sakna kha a hung post in, a kin thei pen in ka va view a. Ka en nawn, ka en nawn ta mai hi. A mel hoina te, a la sak thiam zia te, a bangkim, a bangkim chu hoi ka sak lai in, sum ei piak mama kha ka gel dok thak in, zia tiang ah chun le ka hethiam thei nai puai. Ka suangtuana ka kawm vel vel lai ah chun ka lei mu ta tai. Zingkal ma tak ah tho ngai sek ka hi ziak ah chun ka tho in ka mai ka phiat fel a. Ka inkotpi lam chu ka zuan a, ka va hong leh ka thil mu chu a kidang ta ngei hi. Ka in mai ah hin electric post khat a um a, zia chun Mercy ngei chu a la ding a. Ei mu phat phat ah chun, "Hai, zingkal pha," ti in nui hiu hiu pum in ei en in, kot chu khak ah lut kit mai chu ka chang tel zawi. Ahinla mihing khat kihi ve sam chu, i mihing chanpite ti gual a va bawl chu a kilawm lo bep hilo in, bawl chi le ahi puai. Mercy âng ah chun a buai chu ka hi kit ta mai hi. "Mercy, hoi a chia gua maw? Hoi tak zuan di maw?" ti in aw kithing vang vang in ka va ho a. Mercy chun bangma dang le ei dawn hu nailo in, "Zingkal thingpi bek ei dawn sak lo di maw?" ti in a hung gen a. Ziaphat ah chun kihedok zot in, kin tak in Mercy chu ka ko lut a. "Hung lut in," ti in, keipi chu kotkhak neucha khat le awng lo ah a la ding chu ka la hi. Mercy chule a hung lut mai in, bench hoi mang lo ka nei sun sun ah chun, "A la kichu aw, ken thingpi hung awm in ka," ti in ka va awm zui ngal hi. Ka thingpi awm lai ah chun le bang bawl ka hem ka kihe puai. A awm dik dik ka hem chule ka kihe chian thei ta puai. Ka dip chu a phu det det in, zia bang ah ka la ngaisâng leh ka la koisâng ma ma, a sak mêl mu lo ah a la sak git mai mai a le ka la ngaisâng ma ma nu chu, tu'hin ka insung neucha ah chutna ka nei sun sun ah kichu chu ahi mai hi. Ka khawsak zui ding dan chule ka hethiam vak ziang puai. Ka awm min min ah chun tray neucha chun ka dom in, "Mercy, thingpi ka nei sun sun hi tui tak in ei dawn piak a aw," ti in ka pia. Kei â ding chu dom in kil khat ah chun chutna niam khat in ka va kichu. Mercy chu a en chian ngam nai mang lo chu ka hi phot hi. A tawp ah chun ka theina cheng sawm khawm in, "Mercy, la sak la thiamna mai zen e, kei le hilo," ti in ka vak ho a. "Hi e, kihil ma ma hi," ti. "E, ngut tak in, tuni hi nasep ding la nei em u Lian?" ti in a hung dong phut a. Ken le ka neilo thu ka gen a. Ziaphat ah chun Mercy chun ti hin a hung dawnhu kit a, "U Lian, tuni hi nasep ding la neilo leh, ka pite in khu electric siatna a tam ten a, la man ding leh lungsiat tak in hung siam piak a aw," ti in a hung gen a. "Awle, hung in ka. Hilele nou in khoi tak maw?" ti in ka dong a. Mercy chun, "Keu in chu mun dang dai a um ahi, kei hi ka pite in a hung khawsa vak ka hi," ti in a gen a. "Mercy, bangtik vel leh ka hung diam?" ti ka dong a. Aman le, "La man hun hun a hung mai ah," ti'n ei gen a. A pite in zawn a hung gen phat ah chun ken le hettheina ka nei tai. Mercy chun, "U Lian, ka number hi save aw," ti in a hung gen a. Ken le ka phone chu ka pia, aman le a save ngal tai. Zingkâl ma tak ah chun an ka huan vat vat in, an nêk zaw dâk 8 vel ah chun kuandaw ka go tei hi. Ka hetthiam lo khat chu, bang gual ah ka in het a hem, bang ziak ah electric siam ah ei ko mai a diam ti chu ka hetthiam lo chu ahi. Ahinla, awl awl in ka hung hethiam in, zani hun ah khan ei het chu ahi thei mai diam aw ti in ka ngaitua hi. Maleh kei khel khel chu, a, bangma ka hethiam thei puai, ahi hi chu hi suk he ti chu ahi mai hi. Dâk 8 vel ah chun ka pawt in, Mercy in ei genna in gei chu zuan in ka chia ngal hi. A mun ding zawn vel ka tung ah chun ka da vel a. A genna in kilawm ding dawl chu ka hawl in ka chia vel a. Chawmkhat zaw chun Mercy chun a gal ah pat ei mu phat ah chun, "U lian tak a hin aw," ti in ei ko vat vat in, ken le ka zuan lut ngal tai. Tichun electric switch le wire kitup lona te haw chu ka siam vel in, a siatna la tam ngut tak hi. Mercy chun thingpi a hung awm in, "U lian, tu hin kei thingpi awm hi dawn a aw," ti in a hung pia. Ka dawn ngal tai. Mercy kiang ah um chu a guk ah nop ka sak nak lai ziak ah chun, ka nasep chu zo thei ding dinmun ah um ta leng le, bang bang a hem ka va khoi vel in, Mercy chun la ei duat thiam in, mat le chet in nek ding a hung siam in, nuam ka sa khop mai hi. A tawp khawng ah chun ka va khoi mai mai ding le um tak lo ziak in, ka vante chu ka he tup in, "Mercy, ka siam fel vek tai aw, nidang leh a kitup lona hung um khak leh ei gen pai a aw," ti in chia ka gawm mai hi. Mercy chun, "Aw le U lian, ka kipak tak zet hi aw," ti in, ka nikhua tha ka la kilaw sek sang a tam zaw sum ei piak guan. "E khai Mercy, piak a ngai puai. Ni khat ni khan le tam tak le pe ta kha lam," ti in ka dang in, ahinla dang gim a nam hial puai. Ka sakhau sung ah chun a siam tei tei in, ken le ka kua mai tai. Zia zan ah hin ka lupna chung ma in lekha chuam chuam ka sim vel lai ah chun, ka phone ah chun message khat a hung lut a. Kin tak ah ka vak et leh Mercy ngei a la hi. Notification bar ah pat ka va mu a masak ahi ziak ah chun, va hong ngam ziang lo in ka kigel masa. Bang thu a diam aw, kei kiang po ah hin bang bep gen ding nei a ta diam? Khatvei thu mai mai ah ka va kimu thei mai u chu, kei va kinep sâng tak luatna ding le um in ka he pua'n. A chanaute in ah electric sia siam phat ding um get a hem ti in, ki-an gu tak si a kim khat kingai poimaw lo sak kawm in a message chu ka va en a. "U lian, la lum tam? Tuni chu la gim ma ma em?" ti chu a la hi. "Gim lo ve, nang kiang ah nasep a nop nop kha tawh gim thei dingin le ka kigel sam," ti in ka va reply a. Chun ama message ma ma khat a hung lut kit in, "Nuam tak in chawldam aw, mangpha e, mut tui," ti in ka kitha fel tau. Zia thu tawn gual khat gual ni mai mai chule kei â dingin thinthi ah um ziangna kha ma ting hi. A ziak chu Mercy hi ka ngaisâng in, sâng tak ah ka koi ziak ahi. Tu'hin la, ka in ngei ah hung a, amau in ah nasêm in ka chia a, zan ah la ei message a, kei dinmun niam tak a um â dingin gel thiam a haksai. Zingkâl ka thaw thaw ah chun ka phone ka et leh Mercy message khat, "U lian, good morning," ti message chu ka mu masa pen hi. Dawnhu ziang lo in, ti hin suangtuana a hung um kit a. Mercy hi mi ang lo ti ding chu la zapi idol khat ahi'n, mi dukdak lo ah sak leh thang ah chawnthang huai ti ding chu la a ching ma ma in, hunbi matna ah mi bik ah chial thei hial ahi. Ka kidem puai, ka ngaituanate haw hi. A ziak chu good morning tiang tiang chu dongna lai ding ah ka kiginchat lo ziak ahi. Tichun ka thiamzilna lam in ka chia hoi to zel in, class ka lâk zing lai inle Mercy kha lung in a hung lang zing in, loi leh pai lak ah ka um lai inle Mercy ma ma gel ah a la kigel khu ziang chu ka la hi sek hi. Ni khat hi ka classroom un ka loi leh paite haw holimna chu Mercy chung in a chu ta ngei hi. A tamzaw'n a het uh ahi ziak ah chun, pasal haw chun hoi a sak thu uh leh a la sak thiam zia chu a gen bei thei puau in, ei lawi in i kidintepi chi vang ahi kei puai, ti lawi la a bei pua'n. A phone number doi leh khatvei bêk ho ut la a tam un, zia lak ah chun numeite le chuam diak lo. Mercy kha a ngaisâng un, tuk zo a kisa puau a, a kichei dan, a kivan dan over lo ah simple cha khat in mi thinlai a zaw dan haw ma ma khan a numei chanpite a ne khop mai hi. Zia zing lai chun ken bangma dang gen di ka he pua'n, tuanthu kigen ah a ngaitha gual mai mai chu ka hi. Gen ding helo ti leng, bang ka gen in, bang gual ah ka gen pat ding ahi em ti ka he pua'n. Mercy in ka chung ah thil ei bawl piak te kha gen leng la, mual a va cha ha mai mai gual kisuak in ka tin. Zia sâng ah chun bang ka hung ti zel diam ti chu ngaichâng ta di phot ka hi mai hi. Mercy hin ei text in ei ho sek maleh, a hina dik tak ah chun keima'n ngai in doi maleng a tak gam tunpi theilo chu ka hi phot nalai hi. A ziak chu ka suangtua phâk lo, ka kinep phâk lo leh ka chan phâk lo ahi ziak ahi. Ken ka va bawl piak masak a um pua'n, ho la ka ho masak a pua'n, ahi ti chu ahi ziakin a gâl thil nalai chu ka hi. Tichun hun leh ni a hung liam to zel in, Mercy chun la a hung kan tha zing in, kei lam ah pat vang bangma bawl zaw ding ka neilo ziakin, ama'n ei buaipi dan dan ah um chu ka hi mai hi. A châng leh ka lunggûk thim thu ka gendok mai diam aw ti in ka suangtua sek a. Ahinla kisuanpi ding leh pansan ding himhim ka neilo ziakin a kihetlosak chu ka hi zing hi. Kei dinmun ah hin kua hem khat chu ding taleh vang, chaga nawi tui mu gual in kigel intin uh, bawlzui pai ngei dingin ka gingchai. Ahinla kei vang tit kisa nailo chu ka hi. Ni khat hi school pel in inn lam ka zuan a, lam kim khat ka tun ah chun, ka nung lam ah pat in gari horn hi ni vei thum vei a hung kimêk git hi ka he. Gari zia zat zo lai tak ah chun ken le ka limsak puai. Ka kiang ah hung tun ah chun a hung ding a, gari sung ah pat chu Mercy chu a hung dadok a, U Lian, hung chuang o, ti in a hung ko ta mai hi. Mak ka sa tak zet hi. Zia nu nungchang leh a miziate bangtiang ah thilbawl theina nei hem ti chu a helo tak zet chu ka hi. A, Mercy ngai puai a la chia mai in, awl in chia nang ka, ka ti le le a nuam pua'n. Kin tak in a gari sung ah pat chun a hung pawt a, ka lutna dingin gari kot chu a hung hong in, nui hiu hiu pum in, Lût a le, ti in ei ko a. Ka gen val diam ka he puai, nam ah ei nam lût thaw chu ka hi pen hi. Maleh thil umzia hethiam lo in ka va kichu he haw ziang tai. Gari ti mai leng car khat hi ahi, ama tawh le a kilawm khop mai hi. Car chu ama ma ma'n a tawl ahi'n, kei chu la aw, ka neu lai ah kângtalai, khulbuk lak phutpi ding ah kilawm set khat a la nei kha pa khan, Mercy chu zei ka sa'n, thiam ka sa tak zet hi. Car sung ah gen ding helo ah ka dat vel he haw lai ah chun, U Lian, ice cream ne hi ti aw, chuleh chau le ka du cha gawp tai, ei nêkpi tei tei aw, ti in a hung gen nalai set a. Hui ha, kitaisiak lopi in ka khawsa uh la pawt in ka chawl ta ngei hi. A, Mercy a ngai puai, nidang leh hi na'n a, ka an huan di tawh vai gei khang ka, ka ti leh, Ken hung huanpi nang ka. Ahiloleh U Lian, ka huan sung ah vacha hung leng lût hi a chingtu um khat to hi ah, a hung mu khâk ding uh la um thei thil ahi tawl diam aw, ti in nui hak hak kawm in a hung gen a. Hilo e Mercy, ti gual chu um him him puai, ka ti piak in, lam gei ah ice cream zuakte umna khat ka phâk ua chun a ding in, car sung ah pat chun ka pawt un, ice cream umna chu ka zuan ui. Mercy chun ice cream haw chu a têl vel vat vat in, hun tawk a hung nga zet phat ah chun plastic dim set in a hung khaidok hi. Mercy, zia zat zat pi chu, ka ti leh, U Lian hin a la chawi ah, ti in ka khut in a hung pia. A man haw chu a piak fel zaw phat ah chun car sung ah chun ka lût kit tau. Zia hun ah hin school pel lai ahi ziak ah chun school uniform in ka kivan nalai a, ka lawi leh paite haw le in lam zuan in a kiton sau sau nalai ui. Mercy in a gari sung ah ei lutsak laite, ice cream ka va chawk laite uh haw chu school ah classmatete haw leh student dang dang in ei la mu ngei un, a maisua ua pat chun a hung eng ui ti chu mu khial thei ahi puai. A langkhat lam in kei le a gûk in ka ki-ân ve tho mai hi. Chun lamkâl in a duchâk ma ma chau le ka ne ma lam un, kisuang la ah a ngai puai ti chun umzia a neilo ziak ah chun, belamno nunnêm ma ma chu ka bang pen hi. Ni nêm zul vel ah chun ka inn ka tung un, ka kot chu ka hong vat vat in ka lut ngal tau. Insung ka lut lut ah chun Mercy chun kin tak in, "Eh, U Lian, a la um aw, ka van khat ka hemil hi," ti in kin tak in a pawt kit a. A car ah chun khu seng in a tai tum vang vang zing hi. Zia nu hi chu aw, bang tak chu ei tut ngut diam. Demna ding la ka he puan, a kivan dan leh a gimtui matna tiang chu ei pei ngol chu ahi mai hi. Tichun hun sawt lo cha sung in hung tung kit in, plastic vawm khat in âksa hung khai lut a. "U Lian, tuni tâk lam ei ding hun piak in ka aw," ti in a tawi vat vat in a huan ta mai hi. Thil umna haw chu ei dong zel in ken le ka hi zel a, nêk bawl dan le a thiam in a fel tak zet hi. Thil umdan haw chu mak ka sa'n, aw, ka jan mang mai a bang hi, ahinla, jan mang malak in a tak ahi zia chu la, ka kiang ah um Mercy chun a sulang deu deu ngal a. A vangpha koi khat chu hi mai lo ding ka hem ti in a gûk tak in ka kipâk khop mai hi. Kei chun ka table ah ka lekhabu umte haw chu ka koi fel a. Mercy chu an huan ah buai a hem ka ti leh, "Hin U Lian, la thingpi di dawn phot a aw," ti in ei pia. Thingpi tui tak a la awm man a la hi. "Mercy, tak ah hin ei nêkpi malam mai a aw," ti in ka tho a, ama chun la, "Ahilo mai mai a, ne malam ma ma in ka," ti in a nui vel vel zing hi. Kei ka thinphu hin chawl tik vang nei thei ta dilo chu ahi. Chun an haw chu huan min in, ka insung neucha chu meigimtui in a lua dim chu ahi mai hi. Tichun an haw chu hung thuk fel in, a ne zui mai chu ka hi tau. "U Lian, kisûm ngailo in ha nêk in ne aw, la in gual in ngai inla," a hung ti phat ah chun ha nui in ka nui ui. An ka nêk zaw un Mercy kiang ah chun, "Mercy, a vai gei tâk tawh chia mai in ka aw, kei a la kihe fel mai nang ka," ka ti leh a ut pua'n, bangkim chu a sil thiang malam nalai hi. Tichun chia dingin ka hung kisa ta'n, in mai ah a car koina chan in ka va thak a. A lut zaw zaw chun, "Mercy, a lungna thei ding a um khâk leh ngaidam don sa ka hi aw," ka ti leh lungna deu in ei mel a. "Nang pa hi aw, ka car a hung paw talo di kai kha," ti in ka nui hak hak zing ui. "U Lian, lungna thei ding uh chu um nailo ei ve. Nang zawk le hem ka tia," ti in ka kidai un, "Mangpha," ti in ka kikhen phot tau. Ken le ka en tum vang vang in a chia nung ah chun ka hawm hut hial ziang in, ka insung ah chun nui hiu hiu pum in ka lut a, nuam chu ka sa bukim ta ngei hi. Ka lupna chung ah chun ka kizam in, Mercy hi khoi tak ah hung kipan ah, bang gual sungkuan ah pat hung kipan a hem ti le ka he pua'n. Kei a mitin pha zo lo, nei leh go kisuanpi ding le neilo, ka insung la bel tâk lo mai hi. Het la, ei hechian nai pua'n tin, ei hechian taleh bang gual in a um diam? Ahiloleh, ni khat lunglai henêmna ding mai ah ei mat mai mai ahi kha diam, ti haw chu suangtua in ka kigel khu vang vang zing sek hi. Bangkim chu hetchian ah, ahi thei ahileh Mercy chu kei â an siam gute in ka, a vai gei ma'n ti in ka lung ka gel fel tai. School ka kai kit phat ah chun ka classmatete maisua pat chun ei eng ui ti chu a sim thei in, Mercy tawh ka kithua haw chu a la he sau sau hi ding ahiu a, ei mawk koi sâng pawl le a tam ui. Tichun Mercy chun ei lim bawl ma ma in, kei a pasal zawk in ka va lim bawl ding zawk hin a pi in, zia bep chule hilo in, ka chung ah thil hung tung phut chu a hethiam nailo leh a ngaina helo chu ka hi pen hi. Ni khat hi school kai pel in school gate ah pat ka lawite haw tawh ka kitondaw lai ua chun, gate mai ah chun Mercy chu a car tawh a la ding in, ei mu mu ah chun ei ko vat vat in, "U Lian, hung kin o, ka hung ngâk la tai," ti in a lawite het thei thei dingin ei ko a. Kei chu a gûk in ka kian khop mai hi. Zia zing lai chun Mercy kiang ah bangkim hetchianna hun pha hi ti in, kei le ka maisua chu nidang tawh banglo in ka pu ta'n. Kisuang la tun tun inle ka um mut se puai. Mercy car ah chun kipâk tak leh nui hiu hiu pum in ka va lut tai. Mercy kiang ah chun, Mercy kha titi na la chia di aw ka ti leh, "Um, awle, awle, hile gamla lo di aw," a hung ti tai. "Um, tai phot phot le chin," ti'n ka gen genna chun a tai a. Nidang ah kihuithakna ka mat sekna mun kichawi nuam leh thaveng mama mun khat ka tungpi a. Zia tak chu lampi apat vak mu phak thei a um ahi'n. Neu khat tang bawk deu chung ah inn a um a, zia pat chun mual leh tangte haw le nop tak in a thil thei a. Hui thiang kithit in gari tai velte haw le mu thei vek ahi. Mercy chu a thanuam zaw zaw in a pang a. Zia mun vel ah chun hui thiang dong ti het thei tak in awl in mual leh tangte haw chu thil vel kawm in a vak vel a. A duang hoi tak leh a taksa vun no mama te, la sak thiam leh mi het khat ahi ziak ah chun, a hun tawk bep in a kitup in a thiangtho in, a keihaw a mi pangai ve mai mai a dingin vang a sâng lam mama chu vang ahi deu mai hi. Ahinla mual leh tangte tawh thapi bawn kihawt tik nei ngailo hi ven maw ti'n awl in a nung lam apat in ka va gim phei a. Mercy, en inla thil veng veng in, mual leh tang hing dip depte sawp hinna nei vek ahiu. Mual leh tang hing dip depte khu i thil chang in i suilung a leng in, lunglen thute, a hoidan thu leh lungleng in zaila tiang le hoisak sek ui. Ziaziak ah chun mual leh tangte hin le hinna a nei ve tho ui. Maleh a suzem hoitute lak ah a niam pen a um luicha tui luangte haw hin tangvum chung ah lampi bei kei ah a va luang let ziang theilo gual in, en in Mercy, kei ve mai in la chung ah ka thinlung ka ngakna dingin vang la sâng mama hi. Mercy, la chung ah hin bangtin ka thinlung zosia nga thei ding ka tam? U Lian, en in, a niam pen pawl a luang luichate hi maw, a luang zel un, lui ka dang dang ah luang zel in, mual leh tangte pêl zel in a luang a. A tawp ah chun a kingakna ding leh a kitingdetna ding mun tuipi ah a va kitingdet sek gual un, kei le ka hi tho hi lam, U Lian. Awle, hitichun a la kigim tua tua zing tigel chu lui khat in a luang khawm tau. Mangphai muttuite leh gen teitei ding a um sekte haw kha ka kithâk nung un ka phone chu ka khapchâk in ka koi a. Ka lunggel ah chun ka dinmun zosia lah a he suak in, ka ginchat phâk lo leh ka jan mang ah ka mu ding tiang ah le ka la sit mama tawh ka kilungsiat thei uh chu ka kipâk tak zet in ahinla, hilele ti hi a um kit zel a. Dinmun kikhe mama ka hi ziak ua chun ka maban ding uh chu ka lung a kham pan a. Siatna, siatna, buaina, buaina bep in ei chup law diam ti chu ka lung in a kichim puai. Maleh thil neu pen tiang ah le Pathian in ei hetpi ahi chun ti in, ka Pathian ka la bel zing kiang in ka lan ta mai hi. Ho thei zing Pathian ka nei hi ka vang a pha na e aw ti in ka i mu tai. Zing ni hung suak in, zia ni zingkâl ah ka thaw hi vang zingkâl dang tawh kibang ta puai. Ka zang huai in ka kihen, ka lung chu a dam khop mai hi. A masapen in ka ngai lai ngei Mercy chu wish dingin ka phone ka la dok in, ahinla ama message chu a la um man hi. Mercy ngei in ei wishna chu a lul diak in a don tâk khop mai hi. Ni mat le nuam ta ngei in a. School lam ah pat notification ka don dan ah chun ni li sung class chawl phot ding dan chu ka hiu. Zia chu ka mu phat in bawl ding hetlo man in Mercy chu ka va mawk thot a. Ahinla a hung reply kitna ah chun ka kipâkna a susâng tak zet hi. Ka khaw lam ua a zin ut thu leh va kihui thoven a ut dan a gen in, ka insung mi leh ka chanaute le a mu ut thu haw a gen in, ama car ma ma a chia ut thu le a gen bawk hi. Ka ngai Mercy lak ah va kisuang la in, umzia a nei sau lo ding chu ka he bawk in, a zing ma ma leh chia mai dingin ka kiho fel kei tau. Mercy le nitâk lam in la sakna ding program a nei ziakin, kei ngei tawh ka va chiau a. A la sak ngei chu chim lo in ka ngaithak kit hi. Chibai buktu, lim kilakpitu le a tam khop mai hi. Tichun ni vak pha a hung kiheidok kit in, Mercy le a car tawh a hung tung phei pai hi. Van tam puak a ngai pua bawk a, ka na vak khop mai ui. Ahinla ka van uh su tam pen chu nek thei ma ma ahi. A diak in ice cream. Lamdung ah nek dingin street food le ka lam a lam bawk ui. Ka pani un ka thanuam un ka lim tak zet ui. Ka khua hi KM 60 vel ahi ziakin awl leh dam in ka chia zel ui. Lamdung ah lui umna vel ah chun ka kichawl zeu zeu sek un, thadam a um khop mai hi. Zia khel ah chun ka ngai lai leh ka lungsiat ma ma Mercy chu a nunnem in, ei lungsiat dan chu la tawp chin a nei pua'n, ei ha care khop mai hi. Tichun sunnung dak 3 vel in ka khua ngei uh chu ka tung tau. Mawl tak ah ka la suangtua tua sek, Mercy hi kipui hen la, kineisak tak in khawsung vel in kivakpi hen la, mite'n ei eng in tin uh ti ah ka la suangtua kha a guitunna ding a hung hi tai. Keima mapuina le hilo in, ama zawk in bailam tak ah ka lunggel helo maleh ei sukpi tin piak chu ahi mai hi. Khawsung ka tun zet phat uh chun sak le thang ah vakvel khawmite leh vaitung ah kipel tua veng vungte chun ei mu ut un, chapangte'n a tiang in le ei en nuam khop mai ui. Tichun Mercy chu ka panekte in in ka tunsak in, ahinla a khawsa maw diak puai. A kam a tei in mihaw a fel in, insung khat gual ma ma a bang ziang ui. Mi khawsak dan a zil thiam a, a khawsa thei mai hi. A neu pen a pat a lian pen in a kiho theipi a, nuam a sa khop mai hi. A zing ah chun fan thei theina ka fang vel un, chapang hun khop tawh luidung vel ah chun ka va vak vel un, a nuam khop mai hi. Ka in ah chun ka lawi leh pai khawlai leng lah a bei pua'n, ei eng pawl a tam un, vangpha ei sakpi ah, ka kilungsiatnau leh ka lungtupteu sumual sua pai ding ah ei doisakna thu a hille a um ngei ui. Ka chanaute le bang diak lo in, Mercy chu tawh ei doisak un, fel a sak thu leh piting a sak thu haw chu a gen un, ka lim tak zet ui. Mercy thutawn neu khat vak gen ta leng. Mercy hin a hau a lian in a la khen pua'n, a doi a ngai thei ding a mu nak leh a hun chu ahi mai hi. Ka dinmun leh ka insung dinmun le a he suak nai. Ahinla, a mi doi chu ka la hi'n, ama lung kingakna ding ah a la ting zo chu ka la hi mai a. Ei bawm a, ken le ka pom a, zia chu ama pat thu chawmkim tak ei la gen chu ahi. Tichun gam nuam tak takte fangkual zel in, Mercy kiang ah chun kumkhua ka koppi hi ding ah ei pom a ei noppi diam ti ka lunggel dik tak chu ka dong a. U Lian, ka pom hi, kumkhua ah la koppi hi dingin ka kitiam hi, ti in ka kitiam gel un, ka lenna vangkhua chu ka cheihoi khop mai ui. A tawp tai.